Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәыргылареи аизырҳареи рус аҟны иааннакыло аҭыԥ маҷӡам ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликаҿы аҩныҵҟатәи аполитикатә еиҿагыларақәа аҭыԥ шрымазгьы, ашәахтәи еизгаҩцәа рнапынҵақәа ишахәҭаз еиԥш инарыгӡон, иҳәеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа. Иазгәеиҭеит адҵақәа рынагӡараҿы ицәгьам алҵшәақәа рыла ишхдыркәшаз ашықәс. Аплан инагӡоуп 106% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 152 миллион мааҭ. Шәа ижәдыруеит, ашықәс уамакгьы иаҳзабзиаӡамызт. Амзызқәагьы ыҟан иаҳԥырхагаз, зегь дароуп, ҳамчқәа еизганы, аусура еиҿкааны аплан наҳагӡеит. Александр Гәлиа хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит ақалақьтәи араионтәи инспекциақәа русура зеиԥшраз атәы. Аҟәа ақалақь аплан инагӡоуп 105% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 76 миллион мааҭ. Аҟәа ақалақь аплан хәыҷык анагӡара ирылымшар, зегьы ареспубликатә аплан ианыԥшылон. Гагра араион аплан инагӡоуп 102% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 13 миллион мааҭ. Гәдоуҭатәи араион аплан инагӡоуп 111% рыла, аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 22 миллион мааҭ. Аҟәатәи араион аплан инагӡан 156% рыла, абиуџьет ахыхь иҭагалан 50 миллион ирзынаԥшуа мааҭ ашәахтәқәа. Гәылрыԥшьтәи араион аплан инагӡан 139% рыла, аплан ахыхь абиуџьет ахь иалагалан 18 миллион мааҭ. Очамчыратәи араион аплан инагӡан 105% рыла, абиуџьет ахь иҭагалан 8 миллионки бжаки мааҭ. Иазгәаҭатәуп Гал араион ашәахтәи еизгаҩцәа рыдҵа 104% рыла ишынарыгӡаз. 2016 шықәсазтәи рыдҵақәа рзынамыгӡеит Тҟәарчалаа, аха уи иамоуп иобиективтәу амзызқәа, шамахамзар аус руамызт анаплакқәа. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, адгьыл азы ашәахтә аизгара аус аҟны аиҵахарақәа шыҟоу, иҟоуп шықәсыла адгьыл азы ашәахтә зымшәо, уахь иаҵанакуеит аиуристтә хаҿра змоу аусҭкылаҩцәагьы. Убри аан иазгәаҭан, ашәахтә аизгара аизырҳаразы алшарақәа маҷымкәа ишыҟоу, урҭ ахархәара шырзутәу ҳаԥхьаҟа. Аилацәажәараҿы аҳасабырбақәа ҟарҵеит аусбарҭақәа реиҳабацәеи араионтә инспекциақәа рнапхгаҩцәеи. Аколлегиа аусура иалахәыз Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Серикови азҵаарақәа маҷымкәа иқәдыргылон анапхгаҩцәа рганахьала. Урҭ хықәкыс ирыман ҳаԥхьаҟа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура аихтәра. Дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура ахәшьара арҭеит ицәгьам ҳәа. Аминистр Даур Кәырмазиа ашәахтәи еизгаҩцәа ҳазну ашықәсазтәи русура аиҿкаашьазы адҵа ҿыцқәа ақәиргылеит. Угәы иахәаратәы иҟоуп аминистрра анапхгареи араионтә инспекциақәа реиҳабацәеи аԥсышәала ажәахәқәа ахьыҟарҵаз, аԥсышәала аколлегиа аилатәара ахьымҩаԥыргаз. Иара убригьы аџьшьара иаԥсоуп аԥсуаа ҳхатәы бызшәа ҳазрыцҳаны аҟалара амҩа ҳанымларц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.